Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou pou koz azordi, frer an Islam e ser an Islam, konsernan channeling de nou zakat. Kot sa nou al donn nou zakat? Mwa, mo enn dimoun ki mo ena enn biznes, oubien mo enn dimoun ki ena boukou larzan, mo enn dimoun ki mo ena boukou bizou, mo enn dimoun ki mo ena boukou sours larzan, reveni, e mo bizin tir zakat. Alor, mo fini fer mo kalkil mo zakat, mo biznes, oubien mo bizou, et cetera. Mo finn trouv mwa avek enn sif dan mo lame, zakat. Mo ena 50 000 roupi pou tir, pou done. Mo ena 100 000, mo ena plis, oubien mo ena mwins. Kot sa mo al donn mo zakat? Eski mo donn mo zakat sosiete, oubien mo donn mo zakat avek mo lame? Toudabor, frer an Islam e ser an Islam, li ti pou bon ki ena enn regulation, enn regulatory board ki zer, ki kontrol bann sosiete. Nou pa dir bann sosiete voler, me ena sosiete kapav voler, ena sosiete ki pa voler, ena sosiete ki pa konn zer zakat, ena sosiete ki konn zer zakat. Ena tou kalite de sosiete. Nou pa la pou dir X sosiete voler, nou pa la pou dir X sosiete ki pa konn zer zakat, nou pa dir X sosiete ki konn zer zakat. Me nou dir ena tou le kat kategori sosiete. Alor, ki nou fer? Nou dir koumsa, nou fer dwa ki enn zour, dan Moris, ena enn lalwa pase ki tou sa bann sosiete bizin fit sa lalwa, bizin kalifie pou kolekte zakat. Nou pa kapav kontign toler tou kalite dimoun, tou kalite dimoun ki pena ledikasion, tou kalite dimoun akoz li ena enn tas namaz, li pou kolekte zakat li. Ki li fer ek zakat, pena enn, a la fin di mwa, a la fin de lane, pena okenn lafis, pena okenn transparans, ki'nn fer ek zakat, kisannla inn gagn zakat, kisannla inn depans zakat, kouma inn zer zakat, kifer inn depans par isi, pena accountability dan zakat. Inn ler pou arete avek sa mantalite. Bizin accountability e tou dimoun accountable parski larzan dimoun sa. Se pa larzan sa sekreter la sa. Se pa larzan sa trezorie la sa. Se pa larzan sa moutawalli la sa. Se pa larzan sa prezidan sa sosiete la sa. Se amanat dimoun ki dan lame sa bann sosiete. Alor, nou fer dwa, nou fer enn lapel, selwi ki pe ekout sa, ki li swa enn lotorite, ki li swa enn dimoun ki kapav pran sa lide la, fer sa remont ziska lao, ki ti pou bon ki ena enn board regilatris pou siperviz koleksion zakat e depans zakat. Parey kouma nou ena Waqf Board, parey nou ena bann instans, parey nou ena FIU, parey nou ena MRA. Alor, bizin ki ena enn instans ofisiel ki, wi, zakat la, li res pou bann mizilman, li res dan zerans mizilman, me bizin ena enn transparans an-o pou ki anpes demagozi konsernan zakat. Alor nou, antan ki nou pe tir zakat, ki nou fer an premie? Nou konsey nou bann frer ki zot tir zakat ek zot prop lame. Nou konsey zot, zot fer zot devwar antan ki frer mousalman, antan ki ser mousalman. Al sir plas, al get bann dimoun ki dan lebezwin. Dan lebezwin, ena dimoun li bizin manze. Dan lebezwin, ena dimoun li bizin vetman. Dan lebezwin, ena dimoun li bizin enn saldebin. Dan lebezwin, dimoun li bizin koul enn dal lor so lakaz. Dan lebezwin, dimoun li bizin lokasion, pou pey lokasion pou li reste. Dan lebezwin, ena dimoun bizin ledikasion. Dan lebezwin, ena dimoun bizin bann servis medikal. Dan lebezwin, ena dimoun mizer ki bizin marye. Ena bann zenn fi ki bizin fer zot trouso. Ena enn kantite bezwin pou bann dimoun ki pov. Se pa enn kestion selman manze, bwar. Alor donk, si ou fer li ek ou lame, ou pou asir oumem, ou pou rasir oumem ki ou zakat vreman finn al ver bann dimoun ki bizin. Boukou bann sosiete pran larzan, zot gard dan labank. Zot pran ou larzan zakat, zot gard dan labank, enn mwa inn ale, enn an inn ale, ena larzan zakat lane dernie ankor lamem. Alor sa se enn kiksoz inadmisib e li pa enn kiksoz ki korek dapre sharia. Zakat bizin disperse o pli vit. Nou kapav donn enn fasilite. nou montre enn fasilite bann sertin bann sosiete kredib, me selman ki ena sertin bann mankman dan zot fason zere. Ou enn gro bwat ki kolekte plizier milion zakat. Alor, li difisil e li pa pratik ki dan enn zour ou kapav dispers sa zakat. Alor, ki ou bizin fer? Ou bizin ou bann benefisier ki dan ou responsabilite, ki sou ou responsabilite. Ou ena 50 dimoun malere ki ou sibvansionn zot bezwin, ou fer zot depans, et cetera. Sa ki ou bizin fer, ou vot sa zakat, ou ena 10 milion, ou ena 100 benefisier. Ou vot sa 10 milion lor sa 100 benefisier, ou fini fer zot bidze enn an. Sannla ou pou siport li kote rasion. Lotla ou pou siport li kote so letid. Lotla ou pou siport li kote so lokasion. Lotla ou pou siport li kote so tretman medikal. Ou fini vot enn bidze pou sakenn e selman ou zer zakat pandan enn an. E sa se lafason ki islamik pou enn sosiete li zer zakat. E non pli li fer kouma bann sosiete ki pran zakat la, met dan labank, a kour despri, lespri bloke, zakat inn res dan labank e zakat dimoun ankor andete. Ou zakat pa'nn konsidere inn tire parski li res apandan, parski pa'nn tir zakat, zakat la kote, dan labank e pe servi sa pou investi dan kiksoz, Allah mem kone kot sa pe investi. Donk, ou tir ou zakat avek ou lame. Sinon, si ou pa konn tir zakat avek ou lame, ou pena letan, oubien ou pa kone kot ena dimoun mizer, ena enn deziem fason ki ou kapav fer, ena sertin bann dimoun, alhamdulillah, ki li, li enn eklerer pou ou. Ki vedir enn eklerer pou ou? Li, so travay, li amenn ou kot bann dimoun ki merit zakat. Li pa pran zakat ek so lame. Ki li fer? Li, li konn so kartie, li konn so landrwa, li kone ki vreman dimoun ki merite, ki vreman dimoun dan difikilte, ki dimoun bizin sibvansion, ki dimoun bizin enn soutien kote so ledikasion, ki dimoun bizin koul so dal, ki dimoun ena mama, papa, sink, sis zanfan pe res dan mem lasam, ki dimoun bizin mont so lakaz. Li, li konn tousala, li. Li kontakte ou. Alor, li dir ou, be, tel dimoun dan difikilte. Li amenn ou kom enn eklerer pou trouv kiksoz ki ou pa kone ou. Petet ou kapav etone ki kantite dimoun dan difikilte. Alor, sa bann eklerer la, li amenn ou, lerla ou tir ou zakat. Ki vedir, frer an islam, ou bizin sey fer enn demars al rod zot sa bann eklerer ki li pa pran larzan dan lame, me li ed ou pou tir ou zakat. E sa, se enn kiksoz ki tre inportan. Aster, si ou anvi ena konfians, ou donn li, me selman li accountable vizavi ou. Ou pa gagn letan pou ale, ou kone ou. Ou'nn donn 50 000 roupi dan so lame, li'nn ekler ou, par exanp, li'nn dir ou, tel madam bizin mont enn saldebin pou li. Ou'nn al gete sir plas. Ou finn trouv vreman mank enn saldebin. Ou'nn remet larzan la pou li zer li kom ou azan. E alafin de sa travay, li vinn konfirm avek ou e ou konfirm eski sa travay inn fer. Alor sa se deziem mwayin pou ki ou asire e ou rasir ou ki ou zakat inn servi kouma bizin servi. Deziem etap, si ou pa'nn resi, ou pa kone, ou pa'nn gagn loportinite pou kapav trouv sa bann dimoun dan ou landrwa, oubien ou pa konn sa bann dimoun, trwaziem, ou remet li a enn sosiete ki normalman li ena enn bon repitasion e enn sosiete ki'nn fer so prev. Enn sosiete ki ena enn bon repitasion e enn sosiete ki'nn fer so prev. Toulede kondision inportan. Li pa selman enn sosiete ki ena bon repitasion, me sosiete ki ou pe trouve avek ou lizie ki li pe fer so prev. Si premie la ou pa'nn kapav, ou pa'nn kapav tir zakat avek ou lame, ou pa'nn trouv bann eklerer ki kapav ed ou pou kapav donn ou zakat dan plas ki bizin, ou donn li enn sosiete kredib e ki pe fer so prev, lerla, at least ki ou kone ki ou zakat, inshallah, li an bonn me. Me apar sa, ou pa donn ou zakat brik a brak, de gos a drwat. Napa les kalite lafis inflians ou. Napa les kalite foto ki pe met sa lafis inflians ou. Napa les non dimoun inflians ou, parski ou responsab de ou zakat, e ou zakat, si pa'nn tire, li pa pou konte devan Allah. Ou zakat, si ou pa'nn tir li kouma bizin, ou pa'nn pran ou prekosion e ou zakat pa'nn tire, ou responsab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver nou lizie e fer nou gagn lakonpreansion. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.